MaTopiya ommandla wethemba, ndiyanibulisa ngelihle igama lomfeli nomvukeli wethu uYesu Kristu. Amen. Ndiswela amazwi enokuwasebenzisa endinothi ndenze ngawo umbulelo kuni. Kodwa ke ngamafutshane ndithi kuni nonke enkosi. Enkosi ngokuzinikela kwenu kumsebenzi kaThixo ehlabathini. Bulela ngokukodwa abefundisi kuzo zonke izithili ngokumane benixhasa ngemithandazo, ngeemfundiso nangeesakramente kuze nibe namandla okungena endimeni niwenze umsebenzi kaThixo ngenyameko. Bulela ibhunga leenkokheli ledayosisi, iqumrhu ledayosisi, amaqumrhu ezithili, amagosa nabakhokeli neemanyano zonke zalo mmandla ngokuthi ziwubhinqe ube mfutshane zisebenza kwesi sidiliya senkosi ngokuzinikela nangemizandla ezingenamikhinqi. Ndithi ke kuni huntshu ukwanda kwaliwa ngumthakathi. Ndihlale nisenze njalo ngoba umvuzo wenu mkhulu emazulwini. Ke sithi sivuya ngeli xesha singalibali ukukhumbula umama uBoni nosapho lwakhe abathe behlela sisithwakumbe sokufa. Ndiyacela ke kuni nonke makhushe ukuba nimxhase ngazo zonke iindlela enikwazi ngayo ukumxhasa kuze lo mthwalo nale ntlungu bakwazi ukumelana nabo kuba nibaxhasile. Hlani senze njalo ke mane nimbeka emithandazweni. Elokugqiba ndithi kuni ndiyabulela. Bendinga ndinganemilomo iliwaka ndenze intlokomo yovuyo nombulelo ngomsebenzi wenu. Ndibulela ngokukodwa abantu endisebenza nabo close eofisini, uVuyo, Gcogco noChizama. They are my dependable support system. With them around me, I don't have sleepless nights ngoba bawuphethe umsebenzi bandixhasile. Ndiyathemba ke uYonela noTholakele nabo bawungena basebenze. Camagu ke makhushe, akudede umnyama kuvele ukukhanya kube chosi kube hele kuni nonke namakhaya enu. Seninike ebubeleni bukaThixo naselugcinweni lwakhe. Nkosi mayinisikelele inilondoloze. Nkosi mayiphakamise ubuso bayo iniphathe ngenceba. Nkosi mayinigcine kuzo zonke iindlela zenu xa niphuma ningena kumahlanduki kubomi. Ithi intsikelo kaThixo uSomandla, uYise, uNyana noMoya oyiNgcwele, ihlale nani ngoku kude kube kunaphakade. Amen.